Hózorote Ibrahim ala nobi alaihissalatu wassalam, ibá óilde Babul hoó de cóor zaga yían, ziyánor mazé Nomrut asé, ziyánor mazé hon accíl, Nomrut. Hózorote Ibrahim alaihissalame hoóde eçe táile bála no óibo. Folostinor mazé Baitul Mukoddosor eçe zaiyóre zindigi háille bála óibo, mulke Camor mazé. Iín e zalem ólor zaga, iínor mazé tákon nan bála no. Híjorot gorí aizar goi. Íba ekala, yá biya no gore hone. Hózorot Ibrahim alaihissalam. Aizar mazé cóhore Hózain hoói ekkán cóhor. Cóhor yíanor mazé dhoóñr uggúa maafil óiye. E fuain. Te Ibrahim alaihissalam maincóttu fusár lodde, eçe cúndor cúndor noiya noiya hossor findi eçe manúic edún kiyólla dol óiye, morotfuain maiyafuain. Hoóde añárar decór zibá baccá asé, badcá íbattú uggúa zérfua asé, zérfualla zamai uggúa basí loibolla decór juan ól beggún dhaháiye dé. Te maa baf óle nizor nizor fuailla aiccé dé, baccár zérfuare ki banaibálla? Bou banaibálla. Hoóde zérfua basíyore ki loibo dé? Zamai loibo dé. Hózorot Ibrahim alaihissalam hoóde, aññí yó tabi eta. Te aññí yó ikká zai saiyé na, hári leká. Hózorot Ibrahim alaihissalam aiyóre ek kunor mazé boi táikke. Ó baccár zérfua, zibár nam bibi Sara, zibár nam ki nam? Sara hátó hoó de ibá ariya. Duniyar mazé bóle Allaye maiyafuaindór bútore cúndor banaiyé dé. Hózorote maa Háwa alaihissalatu wassalam ar uggúa bibi Sara. E duniyar mazé e maiyafua dunúwar dhoilla bóle ar honó maiyafua cúndor nái. Hotá buzí faijjó né de? Keén cúndor óibo holla? Íba ene sede bede zamai loibo né? Ar baccár zérfua. Áñtir uore suwar ói 70 zon bóle sáñti asé, maiyafua íbattún aró maiyafuain hozon? 70 zon. Ítararó to fúañijja aijja beggúne basí lodde. Kuttoloti añçi, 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 maçor mazé fakka fakka zaite zaite, honíkkare no háçe. Fisóttu uggúa maincór ciyára sossa há, zibár kualottu ciyárattún Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor nur zahér óiye, zibár ciyárar mazé Allaye huzur sallallahu alaihi wasallamor nur golai diyé. Maiyafua dikké moton manúic íbare ador laiggé. Maiyafuain ól 70 zon íbar fúañti sáñti asé de, ítarattú ki laiggé? Ador laiggé. Áñti loiré bekkún maçor okule mojlisor fisóttun zaiyóre yíat giyé. Tulí loi félaiye, haré tulí loiye? Ibrahim alaihissalamore tulí loiyóre áñtir fiçor uore loi, bafore hoódde, "Abbazan, ar zamai tuwa no foribó, zamai fai félaiyí." Farar manúic taajjub ói ki? Baccá ólor fuain aiccé, kumbanir fuain aiccé, donir fuain aiccé, kuthá háthir malek, gari gurar malek, endilla maincór fuain honíkkare biya no gorí. Ó sóo, gorib manúic uggúare biya goré. Óilo. Biya e zomanar mazé zeén gorí biya gorá, héen gorí biya cádi gorí félaiye. Hózorot Ibrahim alaihissalame bibi Sárare hoódde, "Aññí eçé no táikkum, aññí Folostinor mazé zaiyum." Toi tui tor maa bafor fúañti ták. Bibi Sáraye hoódde, "Hózorot, one sára aññí zindigi no goijjóm, aññí maa bafor fúañti no táikkum, aññí yó de asé onor fúañre zaiyum boi." Accá, tui tor maa bafottú ejazot lo. Abba jan, amma jan, añár cúhar bóle Baitul Mukaddasor eçé zargói, Folostinor mazé zargói. Onorattú añáre ejazot diya foredde fúañti, mor hócomor fúañti zaibálla. Accá, tor hócomor zeén hoór en za, zagói. Aññí biccór mazé Misir hoó de zaga yían foijjí. Yusuf alaihissalamore e Misiror baccá íne eto bosór ziyól háçaille, e Yusuf alaihissalam accíl ze dec yían. Mane, e Misiror baccá geçe geçe bóle 10 zon, 10 zon bóle fulic diyé. Cúndor cúndor maiyafuain ól. Rastattú zodi añçi zaile, gari loi zaile, gura loi zaile, uñçot gorí zaile, hossorot gorí, gadar gorí, fiçot gorí zado dekíle, cúndor maiyafua zibá de hoó, zibá loi zaiyóre hare diya fore? Misiror baccáre. Misiror baccá íbar loi, mane, aiyec kúci gorí baade tói eri di féle zagói matta. Honó maiyafuain gaa basai no farer. Hózorot Ibrahim alaihissalam báfat fori giyói, en cúndor maiyafua íba aññí keéngorí oñsiyóm? Uggúa sunduk banaiyé, tofta loi uggúa ki banaiyé? Sunduk banaiyé. Sunduk uwá lamba gorí neçaiyére loiyé, yátoba buá garai loiyé, loi baade uñçór fiçór uore loiyé. Hoçé loiyé? Uñçór fiçór uore. Zar, zaite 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 geçor mazé foóñiccé goi, geçe loi hoódde sunduk lama. Ibrahim alaihissalame hoódde, ó báiyain ól, e fulic ól, e sunduk ibár uzon loi faldar mazé diyére ar ek dhákottú cúna diba. E uzon mafiyére, mitar mazé diyére sunduk ibá zeddúr bári óibo, hédun ó dhákottú cúna diba. Fuán fuán gorí zedún cúna aiyé, edún cúna tuáñráre diyum. E sunduk hoó de asé tuáñra no kúillo. Tuáñra ki no goijjó? Tuáñra ki loiba dekó? Ó mari, ítara hoódde edún cúna dibálla to ibá to kimoti siz óibo. Kúli za foribó. Tala báñgi felaiyé. Kúille mazé saádde 14 dinor san zola fán zoler. Allah. Ibáre añárar baccá tola adde. Duní zonore loi giyói. Baccáye, Misiror baccáye hoódde, ibá tor ki? Hoódde ibá añár boin. Ki buli hoiyé? Boin hoiyé. Islamor mazé e kafer ókkolor hórabittú, zulumottú basibálla honnán ki asé? Jaiz asé. Mogor yían ódde Ibrahim alaihissalame kiyamotor din ummot ókkole cúfaric goríbolla Allar dorbarot ekká zoóna, Allaré hoóna, ekká isab kitab loiyére jonnotor gún jonnotot, jahannamot óile jahannamot añáráre di felaibálla onekká cúfaric goróna. Ibrahim alaihissalame hoóbo de, hoódde añí duniyar mazé diyán hosúri goijjí, ekkán óilde añár koum ókkole idor mazé zaito hoilde añí asmanor uzu saiyére. Qala, ki hoiyé? Inni saqim, añáttu de asé gazor. Hoódde añáttu gazor no uçé, añí ki hoiyí? Gazor buli hoi misá hotá hoiyí ekkán. Arekkán de asé añár bibi Sárare añí boin buli hoiyí. Allar dorbarot zaite mottú e duiyán hosúri loi dhor ladde. Añí Allar hañsé zaiyére cúfaric gorí no faijjóm. E duwá poigambor Hozorot Adom alaihissalamore hócaibo, Hozorot Isa alaihissalamore hócaibo, Hozorot Dawudore hócaibo, Hozorot Sulaiman alaihissalamore hócaibo, Hozorot Musa alaihissalamore hócaibo, honikka zaibálla toiyar no óibo. Hozorot Musaye ki hoibo? Ibá Allah, Musa Kolimullah. Kolimullah mane Allar loi hotá hoité de, lokob yián diye. Musaye ki zane hoó de, añí kifti kuñgur gore engori gúca maijjí diya, e gúcar mazé kifti kuñgur ki ói giyé? Mori giyé goi. Te Allaye zodi fusár, te gúcar mazé manúic ke mari félaiye. Añí ki juab diyum? Añí zai faittám no. Ezzon ekkán ekkán hoiyé. Lasor mazé Huzur sallallahu alaihi wasallamor hañsé zai. Beggúne hoibo de, ya ahéri zomanar nobi, imamul ambiya, Ahmad Mustafa, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, one Allar dorbarot zon, añára kiyamotor maçot e ocánti perecani bordac gorí no faridde. Gam zoitte zoitte ekkore gamor doijja boni giyói, añára ar hoto bordac goríyum? Allar ekká hisab kitab loiyére jonnotot óile jonnotot, jahannam óile jahannamot ekká di felaito hoó na. Huzur sallallahu alaihi wasallame hé durma Allar dorbarot ze sóidat toribo. Ki foribo? Sóidat toriyére Allaré hoibo, Allah, ó Allah, añár ummot ókkole bordac gorí no farer, tuáñr bonda ókkole jahannamor gorom, ei moidane hácoror gorom sói no farer. Ó Allah, onor hañsé cúfaric gorí de Allah, one ekká hisab kitab loiyére maincóre saf gorí de sena. Allar rohomotor juz bole juz mari uçíbo rohomot. Allah hoibo de, ya Muhammad, irfa rusak, e Muhammad, holla tul, tuñí sóidat fori hañdor de, añáttu bordac no óiyer, bordac gorí no farir. Tuáñr holla tulo, matá tulo. Ya Muhammad, tuñí añáttu ki sual goríba goró. Ettór mazé Huzur sallallahu alaihi wasallame holla tuli hoibo de, ó Allah, onor poigambor ókkol beggún dhorai dhorai fissá zargói. Ó Allah, onor hañsé aiccí de, one ekká hisab kitab loiyére ekkán mamala saf gorí di felaita. Jonnot óile jonnot, jahannamot óile jahannamot. Allah hondilla faisala ekká gorí de sena, manúic beggún perecanit hácoror bazarot. Mane, e cofaate kubra, ibá hone gorí faribo de? Huzur sallallahu alaihi wasallame hone gorí faribo de? Huzur sallallahu alaihi wasallam, hono nobi óile de Allar dorbarot zaibálla sóijjo no óibo, takot no táibo. Accá, e hotá ekkán gorí giyé diya. Hozorot Ibrahim alaihis salame bibi Sarare ki hoiyé de? No mate. Boin hoiyé, hoilé hoó. Hoóde tor boin ibá añáre diya foribó. Ki gorá foribó? Hóde nofaijjum, jayez nái nofaijjum. Nofaribí? Yíat boói tak. Bibi Sarare fulic ólore hódde íba loi za. Ó, yían to ki hoiyé? Hóde yían to añár issá no. Íbar jisimor malek, íbar nofsor malek, íba ane íbattú fusár gossé na. Bibi Sarare hóde tottú añár fúañti táa foribó. Hóde añí nofaijjum. Allah mana goijjé de ham gorí faittám no. Nofaribí? Fulic ólore hóde íba loi za. Gusól hánat loi za, gusól gora. Ze cómot asé hoor finda, húcbu hácbu lagaiyére añár kamrar mazé an. Ó Allah, Ibrahim ala nobi alaihissalam ar dhebalor baár kúli dorozar mazé boi táikke, íba te Allar kholil, íba Allar ki dustó. Duniyar mazé nobi ólor bútore Allar dustó honnúa? Kholilullah hoi lokob faidé Ibrahim alaihissalame. Mane, Allah Robbul Alamine Rosul Hozorote Ibrahim Kholilullah sukor forda kúli di felaiyé, hanore dase kúla gorí di felaiyé, zalem bacca íte Misiror baccaye, ai bibi Sarare ki gorédde dhári dehér dhebal zeto forda asé beggín kúli giyé goi. Mane, sukor zoti kúli giyé Allah dahár. Ki hoódde ki forer, hane fúner. E Misiror bacca bibi Sarare bóle falongor mazé, tucumor mazé, eri zettór mazé gar uore uiththó sar, engori ere áte bóle engori dórer. Dórar fúañre fúañre Allah Robbul Alamine e Misiror bacca zalem ítar dase ar duniyan dase ki óigiyoi? Boiyar maille áte dóri fare né? Boiyar maille óigiyoi. Át át dóri no, át ikká loi zaito no fare. Át ki gorí no fare? Loi zai no fare. Engori dóitto sar. Suke kúm mone hoór. Mon bordac gorí no, raái no fare. Óusi raái no fare. Ar loi zai no fare. Ó, ibá to hóde bála maiyafua. Ó maiyafua, añí ottá ittú buzurgo maiyafua. Ya! Tor Allar hañsé dua gor, tor añí biyadofi no goijjum, añár áttin gom gorí dito hoó. Hozorot bibi Saraye Allar hañsé dua goijjé, ó Allah, e zalem bacca no buziyére añáre zar thainne, ite dase touba gorér, Allah kobul gorí lo. E zalem bacca ítar áttin gom gorí dese na, gom óigiyoi, ki óigiyoi? Gom óigiyoi, hoór ar ite hóde mokotar moto dóri saiye na. Gom óiyore ki gorédde? Saiye na, ede manúic biyaram óile hóde emottá tin cilla. Emottá hó cilla? Añí baade óde óde. Age to tura mora no asé, te ín edde no gorédde. Endilla hóde no asé na? Accá. Yar baade zettór mazé engori át diyére bóle, théng ó bóle, añçu tañçu loiyére muúmikká zettór mazé zaito sar. Orot goríyére dase théng añçu óite théng foijjonto ekkore meçit goille goi. Hoçé goille? Meçit mazé goille goi, ar duniya no ki boiyar maijjé dhoilla óigiyoi. Yar théng ó lari no farer, ótottú meçit goille de uçí no farer, át ó lari no farer, át ki gorí no farer? Ó mare, yáte beta loilo. Ó Sara, emottá mazé tolloi wada gorídde, ar ar no thainno. Tui emottá ekká dua gor. Goijjé. Allaye meçittú tuli diyé, ar théng beggín gom gorí diyé. Ite hóde engin hotá ya. Yáte gom óigiyoi, ya faijjum Allah. Ar mottá ar thainne matro orot gorí théng foijjonto meçit goilloi. Ar duniya no ki óigiyoi, thok óigiyoi. Hóde emottá ekká dua gor, ar no goijjum. Emottá toubaye nusuha gorídde. Toubaye ki gorídde? Hóde ín añí no faijjum ar. Tui no faribí? Kiyá? Hóde añí faribar thaim furai giyé. Hone faribó de? Ó, baár kule bua goráijje de manúic uggúa asé de wa. Ibá Allar poigambor, Allar buzurgo. Ibáre dhak goi. Ibáre dhahi aníyere hoó. Ibá zodi Allar hañsé dua goille gom óibo, noóile tui uçí faittí no. Ói ki? Hóde ói. Zaiyóre bóle Ibrahim salamore gulam ókkolor áte, fulic ólor áte dhahainné. Hózorote Jibril salamore Allaye hóde, ó Jibril, añár Holilullah Ibrahim alaihissalam Misiror baccar hotár mazé razi ói zaibo, dua gorí felaibo, gom ói zaibo. Etún foijjonto dua no goitté hoóis. Zetún foijjonto ítar hókumot óite, dec óite zedin asé beggín di no fele. Hare? Ibrahim alaihissalamore ítar decó di fela foribó, ítar hókumote ki gorí fela foribó? Di fela foribó. Zetún habor sona gorí no de, etún foijjonto dua no goitté mana goris. Hózorot Jibril alaihissalam aiyére Hózorot Ibrahim alaihissalamore zanai diyé, ó Holilullah Ibrahim, Allah Robbul Alamine hoiyé de, one bóle ítalla dua no goittá, dua goille bóle ítalla corot asé, tui añáre ki dibi? dec hókumot beggín di féla foribó buli. Toi baade dua goris. Ibrahim aláihissalam goillé. Hóde bazi arekká gom gorí diyé na. Hóde dam ki dibi? Dhakthore mana dawai gore niki? Añáre thiañ ki, dam ki dibi de hoó? Hóde ki lobi de? 10 guñça añáre di féla foribó, tor baccágiri añáre di féla foribó. Hóde añár baccágiri lo né, añár dec lo, loi baade añáre ekká gom gorí de. Ói né? Hóde ói, hábor sonna gor, kerani dai hábor sonna gorí félaiyé. Dór, fail diya loiyé. Ebar Allar hañsé dua gorí de, "Ó Allah, itare ekká gom gorí de." Ki ói giyé? Gom ói giyé, meçittú tulí diyé. Hozorot Ibrahim ala nobi alaihissalam hóde iti tek gore, hóde fori giyé, itare iya keén óibo? Ei, baccá, añáttu beçai din no lager, fuan borat gor. Ki gor? Decó eddúk borat gor, malo eddúk borat gor. Dec itare eddúk di félaiyé, kitabor mazé leké de Ibrahim alaihissalame Kenan hóde zaga eçak loiyé, itare eçak di félaiyé. Hotá buzí faijjó né ze? Accá to, aigiyói, zulum gorí faijjé né? Foñtor mazé eçé bibi Sarattún beci orecán di lager, beri lager. Mor hocom hono, dilor mazé honokkán hono sual aiccé né? E zalem baccá hono arek kessú goijjé né, no goré né, hono bafer né? Ibrahim alaihissalamore hoódde, hoódde, "One añár hálot fúniba né, eçé goillé de, eçé keén keén óiye de? Tottú hoódde añáre kessú hoó no foribó, iín beggín Allaye añár suk kúli diyé, añár hanó kúli diyé, añí beggín dekí, beggín fúni." Hotá buzí faijjó né ze? Accá. Uzuror siyar gán giya ói de. To mor muhtarom buzurg dustó, Toi ei Ibrahim ala nobi alaihissalam bibi Sara loi zettót aái zaibolla sar, ó Misiror baccáttu bóle uggwá cúndor bandi accíl, uggwá ki accíl? Há? Cúndor bandi, zibar nam ki nam? Hajara. Ki nam? Hóde, "Ó maiyafua Sara, tor añí beci beyadobi goijjí, dór, ibá loi zane tor hédmot goris." Bibi Hajara hóde, "Ibá añáttu no lager, ibá hare di félaiyé?" Bibi Sarare di félaiyé. Eçé Ibrahim alaihissalam to 80 bosór boyos ói giyói, mane duniyaittú boyos ói giyói, fuain suain no fa. Mane eçé bibi Hajarattu ki ói giyói? Fua uggwá ói giyói, ki ói giyói? Fua óiye. Yá hoçé? Folostinot. Fua zettót mazé óiye, bibi Sara yar bordac gorí no, hóde yá añáre ar ador no goríbo. Mane bibi Hajarar ainné aní bade han haçi diyé, indi han siri diyé, han siri diyé bóle aró cúndor lager. Hotá buzí faijjó né? Aró zettót cúndor lager, hóde nuo óibo, ibáre hóde hótna gorai diya foribó. Bibi Hajarare hótna gorai diyé. Mane kiyamot foijjonto zedún imandar ól duniyar mazé táibo, morotfuain maiyafuaindóre hótna gorana sunnot banai diyé Ibrahim alaihissalamor yíantu na. Hotá buzí faijjó né ze? Háirok, emattó bibi Saraye hóde tor bou Hajarar dó, Hajarar fua zibá Ismail. Ki nam? Ismail. Itarare eçé ar aái no faribi, itarare bombar di féla. Itarare ki di féla? Bombar di féla mane zoñlot félai di féla. Hone hoódde, onore kekka diyan do. Zoñlot félai de goi. Hóde Ibrahim alaihissalam, "Bafer ó Allah, eto bosór bade uggwá fua failam. Keéngorí félai ditam?" Allah Rabbul Alamin Jibril alaihissalamore di feçáiye. Añár poigambor Hozorot Ibrahim alaihissalamore salam di bóli hoóis. Óile? Yar bade bibi Saraye ziyán hoó yían goitté hoóis. Aiccé re hoiyé. Ai Ibrahim poigambor, onore Allaye hoiyé dé, bibi Saraye hoiyé dé, hot ham yían gor bóle. Emattó hon, har hókum óiye? Allar hókum óiye. Hozorot Ibrahim alaihissalam uñçor uore uçíyore bibi Hajarar dó, bibi Hajarar fua Ismail. Ikká Huzur sallallahu alaihi wasallam zettót mazé entekal ói giyói. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zettót mazé sáhabaye keram ókkole kobor kuri uottú de asé uñri uñriyore zettót mazé meçi der. Onora eçé sóbir mazé deikká Huzur sallallahu alaihi wasallamor roza akdos kobor. Uottú uggwá ail gumbet asé. Macállah, neçor mazé maincé bout kessú dehér. Eçé kobor óiye dé fañssúa, kucúror mazé. Foóila zibá kobor asé íba háli, íba óilde Imam Mehdi alaihissalatu wassalam, rahmatullahi alaihi imam. Íba honó nobi no. E Imam Mehidilla íba háli, íba aibó duniyait. Yar baade Huzur sallallahu alaihi wasallamor kobor, yían mazé zaiyóre salam diya foribó dé. الصلاة والسلام عليكم يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيب الله. Rosulore salam dila. Yá, ettór ettór fóñt gorí diya, gira diya ó. Yar baade asé de íba kobor, Hozorot Abu Bokkor Sidikor kobor. Hozorot Abu Bokkor Sidikor kobor muúntu salam diba de, السلام عليك يا صاحب الغار. Ó gare Surot. Kafer ókkole loradde hijrot gore de din, zargói de din. Gare Suror mazé Huzur sallallahu alaihi wasallam loi Hozorote Abu Bokkor Sidik loi duizon accíl de. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu, Hozorot Aisha Siddika rodiyallahu taala anhare hoódde bóle, "Ó Aisha, añár guñça háyator mazé, añár umoror mazé zedún ebadot goijjí, iín beggúnor bodolat tuáñr bafe Huzur sallallahu alaihi wasallamor fúañti ó gare Hérar mazé tákkil de, yían nan añáre zodi di félaile añár ebadot beggún hárai di félaiyum." Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu di félaiyum. Yían ettór bodda ebadot óiye yían. Hári lamba óibo. Ótolla, "السلام عليك يا صاحب الغار." Hozorot Abu Bokkor Siddikor kobor íbare salam dila. Yar oçá háttú asé de íba Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur kobor. "السلام عليك يا أمير المؤمنين." Hozorot Umarore salam dila. Yar baade ar uggwá kobor asé, íba háli. Íba óilde Hozorot Isa alaihissalamor kobor. Duniyar mazé aibó de yá. Hozorot Isa alaihissalam loi Imam Mehdi loi duniyar mazé lorai goribo Dojjal loi. Buijjó né ze? Dojjal lamibo de honnát? Ehón Modinar mazé ziyán faáror tulir mazé razare gór bainde yían tu bóle faár íbattú lamibo de bóle Dojjal ókkol. Toi e Huzur sallallahu alaihi wasallamor koboror mazé zettót mazé sahabaye keram ókkole meçi der, uñri uñri meçi der. Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha neeli aiccé. Ar duniyar mazé Hozorot Fatema to baf bade ar honikka nai. Cúkkor dukkór hóbor loiya baf, maye mori giyói, ar honó uggwá bái aino nai. Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha neeli Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor koboror mazé ze meçi diyé, e koborottú asé Hozorot Fatemaye ek kuc meçi loiye, ek kuc ki loiye? Meçi loiye. Ek kuc meçi loiyóre Hozorote Fatema rodiyallahu taala anhar nake fuñer, sinar mazé bazar, matar uore engori bazar, nake fuñer, sukor faní eri di félaiye. E nake fuñi fuñiyóre Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha bilak dóri dóri, bilak dóri dóri uggwá de asé ceer foijjé. Uggwá ki foijjé? Ceer foijjé. Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha meçigún fuñi fuñiyóre de asé ceer foredde. ماذا على من شم تربة أحمدي؟ ماذا على من شم تربة أحمدي؟ أن لا يشم مدي الزمان غواليا. صبت علي مصائب لو أنها، صبت علي مصائب لو أنها صبت على الأيام صرن لياليا. Ibá Hozorot Fatema ye hañdi hañdi foredde. Ceeror mazé ki hoódde? Allar nobir koboror meçi zettót mazé loiyóre nake fuñiye, ó Allah, en bafe kúcbu uçédde, en bafe kúcbu uçédde koboror meçittún. ماذا على من شم تربة أحمدي؟ Huzur sallallahu alaihi wasallamor koboror meçi ze honikkaye háyator mazé ebbar nake zodi fuñi faijjé de óile, E morotfua íbattún, maiyafua íbattún bout bosór foijjonto, lamba zomana foijjonto, ne? Yá góror mazé sen ané diya, bibinno hoór suór gade sen mari neler, etor lagaiyóre neler, húcbu hácbu di neler, tar hoddin bibinno abbaró diya foré. Mane, Hozorote Fatema rodiyallahu taala anhaye hoódde, añár bafor koboror meçittú eén húcbu uçédde. E húcbu iín أن لا يشم مضي الزمان غواليها. Lamba zomana foijjonto, 60 bosór, 70 bosór, 100 bosór, 200 bosór, 1000 bosór, 50,000 bosór hayator mazé ebbar zodi Rosulor koboror meçi fúñi faijjé de óile, heto bosór foijjonto manúic íbattú ar duniyar mazé hono senor húcbu no laibo, hono etoror húcbu no laibo, hono foutoror, hono kessúr de asé húcbu no laibo. Ó manúic íbar nakottú de asé zindigi bór nakottú de asé húcbu de asé bair ói táibo, foro subhanallah. Lamba zomana foijjonto húcbu fat táibo. Ne? Eçé Pakistanor mazé, Iranor mazé, Indiyar mazé bout dhíla musolman asé. Ítara eçé ziín niki sáhabaye keram ólor koborostan, baade huzur sallallahu alaihi wasallamor kobor, endilla de asé, zaga ókkol ziín niki asé, iín gíra di di raikké. Ói ítara aiyóre bóle kúñri kúñri meçi loi zagói de. Ek kúñci kúñci meçi loi faille ham óiye. E bosór deílam de aññí eçé táite, Pakistanor baf edde fua loi dunúzon umra goittó giyé. Modinar mazé huzur sallallahu alaihi wasallamor kobororé ziyarot gorí oçá hottú neli aiccé. Uçánor mazé, Modinar uçánot bafe de asé fuar engori gola asé engori, fuaye bafor gola asé engori berai dóri sibiyóre baforé mari féler. Haré mari féler de? Baforé mari féler de. Fulic ókkole súra de súrai no farer. Gúca mari mari súra foijjé. Mari féler de kiyólla, zaga yíanor mazé moille jonnot táibo de. Zaga yíanor moille ki óibo de? Hondilla hóram mane soya. Atta kúci Allar mazé loiza foille loiza no, tottú bola zodi mara foribo ni yían mazé? Enni beci niyot hóram manúic ókkol asé. Tá háiro. E Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha ar uggwá ceer forer. صبت علي مصائب أنها صبت على الأيام صرن لياليا. Aijja añí Fatemar matár uore edún perecani, edún ocanti ai foñsí ai. Ettór uggwá perecanir far, ettór uggwá ocantir far, ettór uggwá perecanir mura, ettór uggwá ocantir mura moi Fatemar matár uore foijjé de. E perecanir far íba zodi zekkán niki fugottú bel uçíyore azinna gole goi duñra duniyare foór gore de bel. Ó bel, ó foór gore de belor foór óiyore din bone de din. Ó din, añí Rosulor zí Hozorote Fatema perecanire bordac gorí no faridde, ocantire bordac gorí no faridde. Añí Fatemar ocanti unodde perecani un. Ó din, ekkána gorí tui rahám gorí háiyore de asé mor perecani un far goráil sóna. Allaré dinic. Ibá Rosulor zér fúañ no niya. Ibár perecani gún añí zodi far goráil faille kiyamotor din añáre Rosule cúfaric goríbo. Añálla faida no óibo né? Eén hoiyóre dine zodi far goráil félaile, dine ki loi félaile? Far goráil félaile, e foór ola din, dinor 12 baze, foór óiye de duniya agagura dahá zadde, ettór mazé dine bóle perecanir far íba, ocantir far íba, sói no fari, ekkuare din rait ói zaibo. Din ekkuare ki ói zaibo? Rait ói zaibo. Hé duún perecani har matát? Har matát? Hozorot Fatema rodiyallahu taala anhar matát. Mor muhtarom buzurg dustó, añára zedine foijjí la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Añára Arkanor mozlum ól. Ehón añára beggún etim boni giyí goi, baf sára boni giyí goi, maa sára boni giyí goi. Añára duniyar mazé fottí decór maincólla, óine, duniyar mazé ki asé? Maa baf asé. Keén maa baf? Dec asé, decór zibá baccá asé, íba óilde baf. Añára baf sára, añáráre honó dece, iín añár decór manúic hoi mani nolor. Añárar bafdada fordada 1400 bosór, 1500 bosór age lóti Arkánot táki baade yó añára ki no ola no bóle, dec ola no. Éçe hoóde tuáñra Bangili, yéçe Bangladecór mazé aiccí hoó tuáñra Bormaiya. Tuáñra ki? Añára hoçé zaitam? Keéne dháke Bangladec ekkán asé gura dec. Itará rahám goijjé dé na. Itará rahám gorí zodi añáráre zaga no dito, e naf doijjá mazé beggún mora no foittó. E añárálla honó ekkán sára asé né? Etolla arifín ókkole formadde, قدرت نے کر دی ہمیں ارکان میں یتیم، قدرت نے کر دی ہمیں ارکان میں یتیم، زندگی میرا بن گیا ہے ایک طوفان عظیم۔ Duniyair Arkan hoóde yían añára Arkanor decóttu añára etim boni giyói goi. Ehón Rohingya musolman morotfuaindor, maiyafuaindor zekkán niki zindigi asé, ó tufanor mazé foillé wa, uottú sal zargói, eçé hottú bera zargói, eçé hottú zor forer, inti fuain bizi zargói, inti mal bizi zargói, inti de asé thon uri zargói, inti telfal uri zargói, honó mikká thái no fa, tíaibálla zaga no fa, tufanot foille manúic zen perecanit foriyóre ocántit fori zagói. Aijja duniyar mazé Rohingya hodin, Saudi Arobor mazé yó tufanot foijjé fán, Malaysiar mazé yó tufanot foijjé fán, ze honó decot zabi za tufanot foijjé fán, e Rohingyalla honó zagat sára nái. Mane, hé duún perecani añárar matár uore uiththé ya. Ehón ehón Allaré dinoré zodi añára perecani far gorai dile din yían ehón andár ói zaibo. E perecani loi zaiya, ocánti loi zaiya, honnúa? Allah Rabbul Alamine Kuran Corifor mazé formadde, "ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين." Ó banda, tuáñra ocánti no óic, perecani no óic, tuáñrattú ocánti ówa no foribó, perecani ówa no foribó. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون. Duniyar mazé zedún koum asé, koumor uoijja tuáñra duniyar mazé zindigi gorí faribá, izzot ola zindigi gorí faribá, corman ola zindigi gorí faribá. إن كنتم مؤمنين. Ekkán corot asé, kolma foijjé de musolmanor morotfuain maiyafuain hodinottún mumen ola zindigi, namor zindigi, musolman namor zindigi no, musolman hoiyére nam dóriyére namor kolma foijjé musolmanor zindigi no, mumena zindigi ziyán asé, mumen boniyére zodi zindigi háille, e duniya yíanor mazé tuáñra zate izzot ola boni faribá, tuáñrattú dóra no foribó, perecani gorá no foribó, ocánti gorá no foribó. Duniyar mazé tuáñra zate fottí koumor uottú izzot ola zindigi gorí faribá. Ki ówa foribó? Mumen ówa foribó. Aijja eçé waz fúnte aiccé de eçé ecar nomaz no foré de hozon aiyé táibo? Iye no táibo? Allah. Musolmanottú nomaz hottó foroz? Fañs ottó nomaz foroz. Utir asé ek ottó. Óine, Romzanor ruza yó no rakér. Hám made beggúnor gale gale fan, cigaret, honíkkare no cormar. Kutu Alomor bazar, musolmanor bazar né Mogor bazar? Hán né beggúne Romzanot. E boli bazar hoddíyan, boli bazar hoddíyan hoçiyar. Mundur boli bazaror nam diyé dir beggún musolman no né? Hán né Romzanot? E kemp yían Ruáingar kemp né, na Hindur kemp? Eçé borgu asé né? Toi Ruáingar fuainde hán né no há? Eçé ruwa ruwa forer né? Danda forer né? Meçi haça forer né? Ki gorá forer de? Ruza un no raké. Toi añáráre Allah cánti dibo né? Añárar Tombazaror Bora Missá rahmatullahi alai hámica hoitó, añárar Bora Missá bonai añárar Tombazaror Missá. Cótor mazé 55 zon. 100 maincé bút dile, ezzone 49 bút faiyé, ar ezzone 50 bút faiyé. Ho bút faiyé? Ciyarmen haré bana foribó? Ek bút bec faiyé de íba. Tombazaror Bora Missá rahmatullahi hoitó de, añára cótor mazé 55 zon nomás foriya boni ehón. Fañs ottó nomás foriya boni, ehón Allaye añárar hálotore cánti gorí dibo. Yá cótor mazé fañs zone nomás no foré, to Allah añárar cánti dibo né? Etolla Allah añára beggúnore muúmen boni zindigi goríbolla fottí uggúa morotfuaindóre maiyafuaindóre Allah toufik douk, amin. Ó, aziya kissú maincé hoó de, "Huzur, añáráre kissú hójor babote, Mokka Córif Baitullah yián keéngorí óiye, hój keéngorí goré, e lainor kissú añáráre hotá zanai diyó na, hákiyotor mazé zana foré." Te aññí e laine gorí baiththá gorí hoói furai diyum, añár baade mufti sábe boyan goríbo incáallah. Hózorote Ibrahim ala nobi alaihissalatu wassalam, aññí kurbanor agottú añárar mosjidor mazé jumat boyan goijjílam. Ibá óilde Babul hoó de cóor zaga yían, ziyánor mazé Nomrut asé, ziyánor mazé hon accíl, Nomrut. Í lamba góthona. Nomrude keén goijjé de, eçé jomat ola, tobligi jomat mazé hámica boyan goré, onorá zano, aññí no hoóir. Aññí ekká fissé aiyóre hoóiddiya. Yar baade e Nomrud loi larái tarai gorí baade Hózorote Ibrahim alaihissalame hoó de, eçé táile bála no óibo. Folostinor mazé Baitul Mukoddosor eçé zaiyóre zindigi háille bála óibo, mulke Camor mazé. Iín e zalem ólor zaga, iínor mazé tákon nan bála no. Híjorot gorí aizar goi. Íba ekala, yá biya no goré hone. Hózorot Ibrahim alaihissalam. Aizar íbar mazé cóhore Hózain hoiyóre ekkán cóhor. Cóhor yíanor mazé dhoóñr uggúa maáfil óiye. E fuain. Te Ibrahim alaihissalam maincóttu fusár lodde, eçé cúndor cúndor noiya noiya hossor findi eçé manúic edún kiyólla dol óiye, morotfuain maiyafuain. Hoó de añárar decór zibá baccá asé, baadcá íbattú uggúa zérfua asé, zérfualla zamai uggúa basí loibolla decór juan ól beggún dhaháiye de. Te maa bafore nizor nizor fuain loi aiccé de, baccár zérfuare ki banaibálla? Bou banaibálla. Hoó de zérfua basíyore ki loibo de? Zamai loibo de. Hózorot Ibrahim alaihissalam hoó de, aññí yó tabi eta. Te aññí yó ikká zai saiyé na, hári leká. Hózorot Ibrahim alaihissalam aiyóre ek kunor mazé boi táikke. Ó baccár zérfua, zibár nam bibi Sara, zibár nam ki nam? Sara há to hoó de bariya. Duniyar mazé bóle Allaye maiyafuaindóre bóle cúndor banaiyé de. Hózorote maa Háwa alaihissalatu wassalam ar uggúa bibi Sara. E duniyar mazé e maiyafua dunúwar dhoilla bóle ar honó maiyafua cúndor nái. Hotá buzí faijjó né de? Keén cúndor óibo holla? Íba ene seder beder zamai loibo né? Aró baccár zérfua. Áñtir uore suwar ói 70 zon bóle sáñti asé, maiyafua íbattún aró maiyafuain hozon? 70 zon. Ítararó to fúañijja aijja beggúne basí lodde. Kuttoloti añçi, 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 maçor mazé fakka fakka zaite zaite, honíkkare no háçe. Fisóttu uggúa maincór ciyára sossa há, zibár kualottu ciyárattún Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor nur zahér óiye, zibár ciyárar mazé Allaye huzur sallallahu alaihi wasallamor nur golai diyé. Maiyafua dikké motor manúic íbare ador laiggé. Maiyafuain ól 70 zon íbar fúañti sáñti asé de, ítarattú ki laiggé? Ador laiggé. Áñti loiré bekkún maçor okule mojlisor fisóttun zaiyóre yíat giyé. Tulí loi félaiye. Haré tulí loiye? Ibrahim alaihissalamore tulí loiyóre áñtir fiçor uore loi bafore hoó de, "Abbazan, ar zamai tuwa no foribó, zamai fai félaiyi." Farar manúic taajjub ói giyé ki? Baccá ólor fuain aiccé, kumbanir fuain aiccé, donir fuain aiccé, kuthá háthir malek, gari gurar malek, endilla maincór fuain honíkkare biya no gorí. Ó sóo, gorib manúic uggúare biya goré. Óilo. Biya e zomanar mazé zeéngorí biya gorá, héngorí biya cádi gorí félaiye. Hózorot Ibrahim alaihissalame bibi Sárare hoó de, "Aññí eçé no táikkum, aññí Folostinor mazé zaiyum." Toi tui tor maa bafor fúañti ták. Bibi Sáraye hoó de, "Hózorot, one sára aññí zindigi no goijjum, aññí maa bafor fúañti no táikkum, aññí yó de asé onor fúañre zaiyum boi." Accá, tui tor maa bafottú ejazot lo. Abba jan, amma jan, Añár cúhar bóle Baitul Mukaddasor eçé zargói, Folostinor mazé zargói. Onoráttu añáre ejazot diya foredde fúañti, mor hocomor fúañti zaibálla. Accá, tor hocomot zeén hoór eén za, zagói. Aññí biccór mazé Misir hoóde zaga yían foijjí. Yusuf alaihissalamoré e Misiror baccá íne eto bosór ziyól háçaillé, e Yusuf alaihissalam accíl ze dec yían. Mane, e Misiror baccá geçe geçe bóle 10 zon 10 zon bóle fulic diyé. Cúndor cúndor maiyafuain ól. Rastáttu zodi áñçi zaile, gari loi zaile, gura loi zaile, uñçót gorí zaile, hossorot gorí, gadar gorí, fiçót gorí zado dekíle, cúndor maiyafua zibá de zibá loi zaiyóre hare diya fore? Misiror baccáre. Misiror baccá íbar loi, mane, aiyac kúci gorí baade to eri di féle zagói matta. Honó maiyafuain gaa basai no farer. Hozorot Ibrahim alaihissalam báfat fori giyói, en cúndor maiyafua íba aññí keéngorí oñsiyóm? Uggúa sunduk banaiyé, tofta loi uggúa ki banaiyé? Sunduk banaiyé. Sunduk uggúa lamba gorí neçaiyóre loiyé, yátoba buá garai loiyé, loi baade uñçór fiçór uore loiyé. Hoçé loiyé? Uñçór fiçór uore. Zar, zaite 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 geçor mazé foóñiccé goi, geçe loi hoóde sunduk lama. Ibrahim alaihissalame hoódde, ó báiyain ól, e fulic ól, e sunduk íbar uzon loi faldar mazé diyére, ar ek dhákottu cúna diba. E uzon mafiyére, mitar mazé diyére, sunduk íba zeddúr bari óibo, hédun ó dhákottu cúna diba. Fuan fuan gorí zedún cúna aiyé, edún cúna tuáñráre diyóm. E sunduk hoóde asé, tuáñra no kúillo. Tuáñra ki no goijjó? Tuáñra ki loiba dekó? Ó mari, ítara hoódde, edún cúna dibálla to íba to kimoti ciz óibo. Kúli za foribó. Tala báñgi félaiye. Kúille mazé saádde 14 dinor sanzola fán zoler. Allah. Ibáre añárar baccáttu laadde. Duní zonoré loi giyói. Baccáye, Misiror baccáye hoódde, ibá tor ki? Hoódde ibá añár bóin. Ki bóli hoiyé? Bóin hoiyé. Islamor mazé e kafer ókkolor hórabittú, zulumottú basibálla honnán ki asé? Jaiz asé. Mogor yían ódde Ibrahim alaihissalame kiyamotor din ummot ókkole cúfaric goríbolla Allar dorbat ekká zoóna, Allaré hoóna, ekká isab kitab loiyére jonnotor gún jonnotot, jahannamot óile jahannamot añáráre di félaibólla ekká cúfaric goróna. Ibrahim alaihissalame hoóbo de, óde aññí duniyar mazé diyán hosúri goijjí, ekkán óilde añár koum ókkole idor mazé zaito hoilde aññí asmanor uzu saiyére. Qala, ki hoiyé? Inni saqim. Añáttu de asé gazor. Hoóde añáttu gazor no uçé, aññí ki hoiyí? Gazor buli hoi misá hotá hoiyí ekkán. Arekkán de asé añár bibi Sarare aññí bóin buli hoiyí. Allar dorbarot zaite mottú e duiyán hosúri loi dhor ladde. Aññí Allar hañsé zaiyére cúfaric gorí no faijjóm. E duwá poigambor Hozorot Adom alaihissalamoré hócaibo, Hozorot Isa alaihissalamoré hócaibo, Hozorot Dawudoré hócaibo, Hozorot Sulaiman alaihissalamoré hócaibo, Hozorot Musa alaihissalamoré hócaibo, honikka zaibálla toiyar no óibo. Hozorot Musaye ki hoibo? Ibá Allah, Musa Kolimullah. Kolimullah mane Allar loi hotá hoité de, lokob yián diye. Musaye ki zane hoó de, aññí kifti kuñgor engori gúca maijjí diya, e gúcar mazé kifti kuñgor ki ói giyé? Mori giyé goi. Te Allaye zodi fusár, te gúcar mazé manúic ke mari félaiyo? Aññí ki juab diyum? Aññí zai faittám no. Ezzon ekkán ekkán hoiyé. Lasor mazé Huzur sallallahu alaihi wasallamor hañsé zai. Beggúne hoibo de, ya ahéri zomanar nobi, imamul ambiya, Ahmad Mustafa, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, one Allar dorbarot zon, añára kiyamotor maçot e ocánti perecani bordac gorí no farir de. Gam zoitte zoitte ekkore gamot doijja boni giyói, añára ar hoto bordac goríyum? Allar ekká hisab kitab loiyére jonnotot óile jonnotot, jahannam óile jahannamot ekká di félaito hoó na. Huzur sallallahu alaihi wasallame hé durma Allar dorbarot ze sóidat toribó. Ki foribó? Sóidat toriyére Allaré hoibó, "Allah, ó Allah, añár ummot ókkole bordac gorí no farer, tuáñr bonda ókkole jahannamor gorom, ei moidane hácoror gorom sói no farer. Ó Allah, onor hañsé cúfaric gorí de Allah, one ekká hisab kitab loiyére maincóre saf gorí de sena." Allar rohámotor juz bóle juz mari uçíbo rohámot. Allah hoibó de, "Ya Muhammod, irfa rusak, e Muhammod, holla tul. Tuñí sóidat fori hañdódde, añáttu bordac no óiyer, bordac gorí no farir. Tuáñr holla tulo, matá tulo. Ya Muhammod, tuñí añáttu ki sual goríba goró." Ettór mazé huzur sallallahu alaihi wasallame holla tuli hoibó de, "Ó Allah, onor poikambor ókkol beggún dhorai dhorai fissá zargói. Ó Allah, onor hañsé aiccí de, one ekka hisab kitab loiyóre ekkán mamala saf gorí di felaita. Jonnot óile jonnot, jahannamot óile jahannamot. Allah hondilla faisala ekka gorí de sóna, manúic beggún perecanit hácoror bazarot." Mane, e cofaate kubra, ibá hone gorí faribó de? Huzur sallallahu alaihi wasallame hone gorí faribó de? Huzur sallallahu alaihi wasallam, hono nobi óile Allar dorbarot zaibálla sóijjo no óibo, takot no táibo. Accá, e hotá ekkána gorí giyé diya. Hozorot Ibrahim aláihis salame bibi Sarare ki hoiyé de? No mate. Boin hoiyé, hoilé houk. Hoóde tor boin ibá añáre diya foribó. Ki gorá foribó? Hoóde no faijjum, jayez nái, no faijjum. No faribi? Yíat boi tak. Bibi Sarare fulic ólore hoóde ibá loi za. Ó, yían to ki hoiyé? Hoóde yían to añár issá no. Íbar jisimor malek, íbar nofsor malek, íba na, íbattú fusár gossó na. Bibi Sarare hoóde tottú añár fúañti táa foribó. Hoóde añí no faijjum. Allah mana goijjé de ham gorí faittám no. No faribi? Fulic ólore hoóde ibá loi za. Gusól hána loi za, gusól gora. Ze cómot asé hoor finda, húcbu hácbu lagaiyére añár kamrar mazé an. Ó Allah, Ibrahim ala nobi aláihis salam ar dhebalor baár kúle dorozar mazé boi táikke, ibá te Allar holil, ibá Allar ki dustó. Duniyar mazé nobi ólor bútore Allar dustó honnúa? Holilullah hoi lokob faidé Ibrahim aláihis salame. Mane, Allah Robbul Alamine Hozorot Ibrahim Holilullah sugor forda kúli di felaiyé, hanore dase kúla gorí di felaiyé, zalem baccá ite Misiror baccá iye, ai bibi Sarare ki gorédde dhári dehér dhebal zeto forda asé beggín kúli giyé goi, mane sugor zoti kúli giyé Allah dahár. Ki hoódde ki forer, hane fúner. E Misiror baccá bibi Sarare bóle falongor mazé, tucumor mazé, eri zettór mazé gar uore uiththé sar, engori ere áte bóle engori dórer. Dórar fúañre fúañre Allah Robbul Alamine e Misiror baccá zalem itar dase ar duniyan dase ki ói giyé? Boiyar mailla áte dóri fare né? Boiyar mailla ói giyé. Át át dóri no, át ikká loi zaito no fare. Át ki gorí no fare? Loi zai no fare. Engori dóitto sar. Suge kúm mone hoór. Mon bordac gorí no, raái no fare. Óusi raái no fare. Ar loi zai no fare. Ó, ibá to hoóde bála maiyafua. Ó maiyafua, ottá itti buzurgo maiyafua. Ya, tor Allar hañsé dua gor, tor añí biyadofi no goijjum, añár áttin gom gorí dito hoó. Hozorot bibi Sara ye Allar hañsé dua goijjé, ó Allah, e zalem baccá no buziyére añáre zar thainne, ite dase touba gorér, Allah kobul gorí lo. E zalem baccá itar áttin gom gorí dese na. Gom ói giyé, ki ói giyé? Gom ói giyé, hoór ar ite hoóde mokotar moto dóri saiyé na. Gom óiyére ki gorédde? Saiyé na, ede manúic biyaram óile hoóde emottá tin cilla. Emottá hoi cilla? Añí baade óde. Age to túra mora no asé, te ín edde no foré de. Endilla hoóde no asé na? Accá. Yar baade zettór mazé engori át diyére bóle, théng ó bóle, añçu tañçu loiyére muú mikká zettór mazé zaito sar. Orot goríyére dase théng añçu óite kéil foijjonto ekkore meçit goille ói. Hoçé goille ói? Meçit mazé goille ói, ar duniya no ki ói, boiyar mazé dhoilla giyói. Yar théng ó lari no farer, otottú meçit goille de uçí no farer, át ó lari no farer, át ki gorí no farer? Ó mare, yáte beta loilo. Ó Sara, emottá mazé tolloi wada gorí de, ar ar no thainno, tui emottá ekká dua gor. Goijjé, Allah ye meçittú tuli diyé, ar théng beggín gom gorí diyé. Ite hoóde engin hotá ya, yáte gom ói giyé, ya faijjum Allah. Ar mottá ar thainno matro orot gorí kéil foijjonto meçit goille ói. Ar duniya no ki ói giyé, thok ói giyé ói. Hoóde emottá ekká dua gor, ar no goijjum. Emottá touba ye nusuha gorí de. Touba ye ki gorí de? Hoóde ín añí no faijjum ar. Tui no faribi? Kiyá? Hoóde añí faribar thaim furai giyé. Hone faribo de? Ó baár kule búa goráijje de manúic uggúa asé de wa. Ibá Allar poigambor, Allar buzurgo. Ibáre dhak goi, ibáre dhahi aníyore hoó, ibá zodi Allar hañsé dua goillé gom óibo, noóile tui uçí faittí noó. Hoó néki? Hoó de ói. Zaiyóre bóle Ibrahim aláihissalam ore gulam ókkolor áte, fulic ólor áte dhahainné. Hózorote Jibril aláihissalam ore Allaye hoó de, ó Jibril, añár Holilullah Ibrahim aláihissalam Misiror baccár hotár mazé razi ói zaibói, dua gorí felaibói, gom ói zaibói. Etún foijjonto dua nogoittó hoóis. Zetún foijjonto ítar hókumot óite, dec óite zedin asé beggín di noféle. Hare? Ibrahim aláihissalamore ítar decó di féla foribó, ítar hókumote ki gorí féla foribó? Di féla foribó. Zetún habor sona gorí node, etún foijjonto dua nogoittó mana goris. Hózorot Jibril aláihissalam aiyóre Hózorot Ibrahim aláihissalamore zanai diyé, ó Holilullah Ibrahim, Allah Rabbul Alamine hoiyé de, one bóle ítalla dua nogoittá, dua goillé bóle ítalla corot asé, tui añáre ki dibi? Kullé dec hókumot beggín di féla foribó bóle. Toi baade dua goris. Ibrahim aláihissalam goillé. Hoó de bazi, arekká gom gorí diyé na. Hoó de dam ki dibi? Dhaktore mana dabai gore néki? Añáre thiañ ki, dam ki dibi de hoó. Hoó de ki lobi de? 10 guñça añáre di féla foribó, tor baccagiri añáre di féla foribó. Hoó de añár baccagiri lo né, añár dec lo. Loi baade añáre ekká gom gorí de. Ói né? Hoó de ói, habor sona gor, kerani dhai habor sona gorí félaiyé. Dór, fail diya loiyé. Ebar Allar hañsé dua gorí de, ó Allah, ítare ekká gom gorí de. Ki ói giyé? Gom ói giyé, meçittú tulí diyé. Hózorot Ibrahim ala nobi aláihissalam hoó de ite tek gore, hoó de fóri ói giyé, ítare yá keén óibo? Ei, baccá, añáttu beçai din nolager, fúañ borat gor. Ki gor? Decó eddók borat gor, malo eddók borat gor. Dec ítare eddók di félaiyé, kitabor mazé leké de Ibrahim aláihissalame Kenan hoó de zaga éçak loiyé, ítare éçak di félaiyé. Hotá buzí faijjó né ze? Accá to, aiyé, zulum gorí faijjé né? Fúañtor mazé eçé bibi Sarattún bicí ocanti lager, fericani lager. Mor hocom hono, dilor mazé honókkan hono sual aiccé né? E zalem baccá hono añáre kessú goijjé né, nogoré né, hono bafer né? Ibrahim aláihissalamore hoó de, hoó de, one añár halottún fúniba né, eçé goillé de, eçé keén keén óiye de? Tottú hoó de añáre kessú hoó no foribó, ín beggín Allaye añár suk kúli diyé, añár hanó kúli diyé, añí beggín dekí, beggín fúni. Hotá buzí faijjó né ze? Accá. Uzuror siyar gán giyé ói de. To mor muhtarom buzurg dustó. Toi ei Ibrahim ala nobi aláihissalam bibi Sara loi zettót aái zaibolla sar, ó Misiror baccáttu bóle uggwá cúndor bandi accíl, uggwá ki accíl? Há? Cúndor bandi, zibar nam ki nam? Hajara. Ki nam? Hoó de, ó maiyafua Sara, tor añí bicí beyadobi goijjí, dór, ibá loi zai né tor hédmot goris. Bibi Hajara hoó de, ibá añáttu no lager, ibá haré di félaiyé? Bibi Sarare di félaiyé. Eçé Ibrahim aláihissalam to 80 bosór boc ói giyói, mane duniyar to boc ói giyói, fuain suain no fa. Mane eçé bibi Hajarattu ki ói giyói? Fua uggwá ói giyói, ki ói giyói? Fua óiye. Yá hoçé? Folostinot. Fua zettót mazé óiye, bibi Sara yar bordac gorí no, hoó de yá to añáre ar ador no goríbo. Mane bibi Hajarare ainné, aní bade han haçi diyé, indi han siri diyé, han siri diyére bóle aró cúndor lager. Hotá buzí faijjó né? Aró zettót mazé cúndor lager, hoó de no óibo, ibáre hoó de hótna gorai diya foribó. Bibi Hajarare hótna gorai diyé. Mane kiyamot foijjonto zedún imandar ól duniyar mazé táibo, morotfuain maiyafuaindóre hótna gorana sunnot banai diyé Ibrahim aláihissalamor yíantu na. Hotá buzí faijjó né ze? Háirok, emattó bibi Saraye hoó de tor bou Hajarar dó, Hajarar fua zibá Ismail. Ki nam? Ismail. Itarare eçé ar aái no faribi, itarare bombar di féla. Itarare ki di féla? Bombar di féla mane zoñlot félai di féla. Hone hoó de, onore ki ekká diyan do. Zoñlot félai de goi. Hoó de Ibrahim aláihissalam, bafer ó Allah, eto bosór bade uggwá fua failam. Keéngorí félai ditam? Allah Rabbul Alamin Jibril aláihissalamore di feçáiye. Añár poigambor Hozorot Ibrahim aláihissalamore salam di bóli hoóis. Óile? Yar bade bibi Saraye ziyán hoó yían goittó hoóis. Aiccé hoiyé. Ai Ibrahim poigambor, onore Allaye hoiyé de, bibi Saraye hoiyé de, hot ham yían gor bóle. E mottó hono har hókum óiye? Allar hókum óiye. Hózorote Ibrahim alaihissalam uñçor uore uçíyore bibi Hájara do, bibi Hájarar fua Ismail, ikká diyan do. Maiyafuattú nefasor hún uddo bonnúo. Ki bonnúo? Maiyafuainttu fuain óile nefasor hún no fore. Hún bonnúo e thaimot. Ek mocók bóle faní loiye, ek bul faní loiye, ek kóilla ettór aní kóilla loi uggúa ki loiye, házur loiye, fuana házur. Loi baade Folostinottún Baitul Mukoddosor intit, dháre ziyán Baitullah asé yá, Baitullár ekkíni gorí doroza asé dé, dorozar uzu uzu ekkíni gorí baade, ekkána gorí baade, ene yían mazé uggúa Zomzom kuwa asé. Zibá ki kuwa? Zomzom kuwa. E Zomzom kuwar yían mazé Ibrahim alaihissalam loi, Ibrahim alaihissalam loi bibi Hájara do, bibi Hájarar fua Ismailore yían mazé diyére baade zargói. Ki goré? Añí ekkána gorí, añí ar ekkíni gorí hoói di, moksúdor mazé aiyé na. Toi lamba ói zargói hoódde íba hon. Tui añáre ere boite hoóidde né, ar hone hoiyé dé? Kiyólla laittí? Accá. Yían mazé diyére bóle Ibrahim alaihissalam hoór, yían ere manúic ó nái, fara yó nái, kessú nái, zool ó nái, fatar, Mokka mazé ziín fara asé, ín mazé ki nái? Zool nái, sáda fattór. Diyére zargói. Hózorote bibi Hájara bóle boiçáttu uçíyore duñri duñri giyé, Ibrahim alaihissalamor jubba sai berai de, "Ó Allar poigambor, Hózorot Ibrahim ói. Óne dasa, uggúa nefasor hún ola maiyafua, uggúa gura fua loi hoçé félai zargói?" No hoó bóle. Hoó na, Allar hókum óiye dé né? Hoó de, Allar hókum óiye dé. Thík asé, en óile Allar hókum óile thík asé, añára yían táikkum, táikki Ibrahim alaihissalam giyé. Toi ek din óiye, dui din óiye, roid bicí ere saiya nái. Mocókor mazé faní accíl de, faní furai giyói. Házur accíl de, házur furai giyói. Dudor fuar maye faní no háile pistanottú dud no aiyé. Zettót mazé dud fuai giyói, Ismail alaihissalam tha marer. Ismail alaihissalam ki marer? Tha marer. Ó Allah, yá keén goijjó? Eçé hottú uggúa, doin dha hottú Sofa far, utor dha hottú Moruwa far. Óine? Honó faittai uronne far tuli tuli ere ze zaga ma faní táke zama ki uçé? Faiti uçé. Tora fua uwa yían teri duñri duñri hoçé uiththé. Sofa farot tuli haçiyére ekkána gorí raikké dé. Óine? Toi uçí baade abbar saiye bilbile lami, abar Moruwa hoó de far íbat giyé. Eçé zaite ekkán kinkini mikká ekkán zaga asé, duñribar somot hoorore engori dóra foribó, baade duñribar somot ekká fissá firi firi saá foribó, fua mori giyé né saá de. Ó kinkini mikká zaga yíanor nam diyé de Mailane Hazaraini, mail batti asé, lamba mail batti. Añár huzure sai aiccé bosór iín, alhamdulillah, Allah kobul goijjé. Mufti sábe sai aiccé Romzanor age. Toi zaga yían amar dóromoró dura foré. E Sofa do Moruwa, yían hoito furai zargói de, cílor fattór. Fattór ókkol, sendal nái, zuta nái, théla mila, e maiyafua duñri duñri, o farot tulle, tin de e farot tulle, en goitte goitte homot óiye. Hán mottó, homot óiye, cán mottó óiye, cán mottór mazé fissá firi zadde. E fua lasor mazé mori zaibar thaim óiye de, foran zaibar thaimot. Ismail alaihissalamor fuainde hañdile théngor folmuri hoçé mare? Meçit mare. E Ismail alaihissalamor folmurir tolottún Allah Robbul Alamine nalkuwa bair gorí diyé. Mane bolhot bolhot faní uçé cúdu jisme Hózorot bibi Hájara dikké. Duñri duñri aiyére faní zittót uçíyore bái zaito sar. Zom zom, zom zomor maána óilde faníre bon gorón, ail bañdí don. Engoriyóre bon gorí di félaiye. Ki di félaiye? Bon gorí di félaiye. Kitab ot ma lekér de bibi Hájara zodi faníre bon gorí no dito, sára Mokka Modina agagora fanír ban óito hoódde. E Zomzom kuwa íba yá. Hotá buzí faijjó né de? Yar baade e bibi, huzur Hózorot Ibrahim alaihissalam eçé maze maze, maze maze saite aitto. Mane, eçé códor hodún, kafela hodún añçi zadde, eçé faikká urer. E hoóde eçé faní asé holla. Ikká eçé zai saádde saádde maiyafua uggúa fua kulot loi boiyé de ikká fanír kuwa uggúa. Hoóde íba har kuwa, hoóde íba añár kuwa. Hoóde añára yían táki faijjé né, hoóde faribá. Yían añáre ki gorí diyé? Raái diyé. Eçé Ismail, Ibrahim alaihissalam abbar aiyére saádde thaimor mazé eçé ki fara ói giyé, ki boni giyé? Fara ói giyé goi. E Zomzom kuar dháke, yían mazé Baitullah ki goijjé de Allah Rabbul Alamine kayem gorí diya báiye. Te Ibrahim ala nobi alaihissalamor hañsé Allaye ohi foóñsar de Jibrail alaihissalamor áta, one bóle Mokka zo, zaiba de ekkán Baitullah bañdó, ekkán ki bañdó? Baitullah. Hóde honnát bañditam? Jibrail alaihissalame hoódde rewayot duwa, tuñí uçór uore suwar ó, tuáñr matár uore ekkán miyúla aibó, miyúla yían ziyán zaitté aibó yían mazé bañdiba. Hotá buzí faijjón né? Ar ek rewayot mazé asé de Jibrail alaihissalam aiyóre engori lori lori ki diye diye? Dak diye diye. Hotá buzí faijjón né? Yían mazé Ibrahim alaihissalam loi, Ibrahim alaihissalamor fua Hozorot Ismail alaihissalam loi Baitulláre bañdé, bañdí borañttu tola foundation dháli borañttu meçi teçi fon gora no forer, íin goijjé de fórista ókkole. Hontara goijjé? Fóristaye goijjé. Te Ibrahim alaihissalam hoódde, Allah, yá fattór hondilla de kile bañdám? Allah Rabbul Alamine Jibrail alaihissalamore zanai diyé, hoódde 500 faárottú fattór ani de. Hó faárottú? 500. Uggúa Kuhe Lebanan, ar uggúa Kuhe Abu Kubais, ar uggúa de asé Hera faár, ar uggúa de asé Sofa, ar uggúa de asé Moruwa, hoóiya. E 500 faárottú Jibrail alaihissalame fattór ani diyé, Ismail alaihissalam loi Ibrahim alaihissalame dunúzone ki bañdé? Baitulláre bañdé. E Baitulláre bañdí baade Allar hañsé, Allah Rabbul Alamine Kuran Córif ayat nazil gorídde, "وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود." E ayat íba nazil óiye, zettót mazé Baitullah bañdí óigiyoi, Allah Rabbul Alamine Ibrahim alaihissalamore hoódde, "Ó Ibrahim, e gór yíanor mazé táiba, yíanor mazé Allar sáñte cirik no goríba, Baitulláre pak raikíba, hontará loi zetará tiyar mazé ebadot goré, zetará endilla boiçár mazé ebadot goré, zetará ruku goré, sóida goré, nomás foré, itarálla de Baitullah yían ki raká foribó? Pak raká foribó. Ki raká foribó? Pak raká foribó." Yar baade zettót bañdí óigiyoi, Ibrahim alaihissalam Allar dorbarot dua maiggé. Ki maiggé? Dua maiggé. Ibrahim alaihissalame hoódde, "وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم." Ó Allah, aññí loi añár fua Ismail loi, ó Allah, Baitulláre bañdí, ó Allah, e amollán tui kobul gorí lo, tui fúniya, tui zaniya. Haré hoódde? Allar hañsé dua goijjé. Yar baade arekkán dua gorér Ibrahim alaihissalame. "وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا." Ó Allah, e cóor yíanoré tui amonor zaga banai de. Kiyór zaga banai de? Yían eén amon de kiyamot foijjonto héramor hududor bútore kotol gorí no fare. Ki gorí no fare? Eén amonor zaga. Yar baade, "وارزق أهله من الثمرات." Ó Allah, e cóor yíanor mazé zetará táibo, zaga yíanor manúicolla rizuk foida gorí de. Ki foida gorí de? Eçé kérot dunu fúçe de zaga yían mazé rizuk no laibo né? Rizuk foida gorí de. Yar baade dua gorédde, mane, "من آمن منهم بالله واليوم الآخر." Hontarálla rizuk? Zetará Allar uore iman ainné, ahérator dinor uore iman ainné. Allar uore ki ainné? Iman ainné, ahérator dinor uore iman ainné. Hone dua goijjé de? Ibrahim alaihissalame. Allaye hoódde, "ومن كفر فأمتعه قليلا." Ó Ibrahim, aññí Allaye rizuk foida gorí diyum Mokka hoóde cóor yíanot, ene Baitullar atarafor maincólla. Eçé ze maincé niki kufuri goríbo, aññí Allaré no manibo, ítara yó faida uthai faribó. Ítara ki uthai faribó? قليلا, túra gorí. Yar baade, "ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير." Kafer beiman ínore aññí eri no diyum, ítarare koid goríyore bura zagar mazé, jahannamor mazé aññí ki goijjum? Dháillum. Hontaráre? Beiman ókkolore. Abu Jehile tará zaga yíanor mazé zindigi no goré né? Huzur sallallahu alaihi wasallamor gór ede rastare guliya. Ele baade mazottu rasta, eçé hottú Abu Jehillar gór, yíanore leftin banaiye. Yíanore ki banaiye? Háji ókkole kuñta kuñta age de yían mazé. Honnát? Abu Jehillar górot. Huzur sallallahu alaihi wasallamor gór ziyán asé, yíanor mazé tofsir leké, Kuran Córif leké, céh ókkole, hontará, héramor imam ókkole. Ken izzotor gór banai diye. Yar baade óilde Baitullah, Abu Jehillar gór baade óilde ki? Baitullah yían. Te háirok, yar baade Hozorot Ibrahim salamore Allah Rabbul Alamine zanai dedde, "Ó Ibrahim, tuñí azan de." Azan mane elan. Elan gor, manúic ókkolore hójot aibólla. Manúic ókkole hoçé aibólla? Hój goittó aibólla elan gor. Ibrahim alaihissalame hoódde, "Ai Allah, añár dhak ki hone fúnibo, eçé manúic nái?" Tuñí elan gorí de, fúno ekzonor zimma, hár zimma? Allar zimma. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. وأذن في الناس بالحج. Elan gorí de manúic ókkole hójor mazé aibólla. Zettót mazé Ibrahim alaihissalame bóle elan gorí diye, Sofa faárot uçí, Morwa faárot uçí, ó manúic ókkol, tuáñrar Allah Rabbul Alamine Baitullah toiyar gorí diye, e Baitullah mazé tuáñra hój goittó aiyó. Ene manúic ókkol bóle hój goittó aiyó, e hoiyé motor, e thaimor mazé, ene manúic ókkol aiyér de uñçor uore suwar ói, leçá leçá uñçor, añçi añçi, uñçor uore suwar ói, oinno oinno januaror suwar ói, manúic ókkol hoçé át dóijje. Baitullah mazé hój goittó aiyér, aibár cómot mazé Ibrahim alaihissalame zettót mazé dak diye hój goittó aibólla, manúic ókkol eén uggúa bóle awaz Ibrahim alaihissalame fúnedde, لبيك اللهم لبيك. Onorá e foro, Allah kobul goró fán. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا، ene, لك والملك، لا شريك لك. Ei tolbiya ibá, eçe de asé háji ókkolottú fora foré, hondarottú fora foré. Awaz ibá duniyar mazé zedún manúic asé, eçe manúic honó beggúne no fúne, fúinne de ítara hój goittó zai faribó, bafor dañrat añçit asé de ítara yó fúinne, maar feçot asé de zetará fúinne, zetobar fúinne, etobar ki gorí faribó? Hój gorí faribó. Hotá buzí faijjó né ze? Ótolla, ene tolbiya ibá onorá yad goríba. Neçibar cómot foribá, boiçát foribá, Allar hañsé dua goríba, اللهم أريد الحج والعمرة فيسرهما لي وتقبلهما مني. Ó Allah, añí hójolla erada goijjí, umrolla erada goijjí, ibá ehéram fiñdibar cómot bañdá foré, dua, bañdibar cómot dua ibá gorá foré, dua ibá hoçé foribá, munajatot goríba, اللهم أريد الحج والعمرة فيسرهما لي, Allah, Allah asan gorí de, Allah asan gorí de, Allah tui rasta gorí de, Allah fare né? Allah rasta gorí fare né? وتقبلهما مني, Allah añár torfóttu yián ki gorí lo? Kobul gorí lo. Hotá buzí faijjó né ze? Toi manúic ókkol beggún e din loti bóle zat dóijje de, kiyamot foijjonto Baitullar ziyán niki motaf asé, motaf mane manúic háli nai. Manúic ki nai? E koronar thaimor mazé hoddin mon óille, hotá buzí faijjó né? Tuñí hoó de añí fójorot zailé manúic hom óibolla gúmot, yó furaiya. Duijja óile goromot ekka hom óibolla, yó furaiya. Asór bade ekka hom óibolla, yó furaiya. Ecár bade ekka hom óibolla, yó furaiya. Zetúnot zaiba za, hétunor mazé furaiya. Hotá buzí faijjó né ze? Hétolla Allah Robbul Alamine Ibrahim alaihissalam añáráre azan diyé de, dhak diyé de hój goríbolla. Allah añára beggúnore hójje Baitullah nosib gorí douk. Amin. Allar hañsé dua goijjí farim né incállah? Munajator mazé dua gorí no faribá? Añárar maa boinain ókkol, onorá yó dua goríba. Allar ekkán, Allaye añáráre foroz gorí diyé, Saudi Arobor hotá fúnile, Rosulor hotá fúnile, sáhabaye keram ókkolor kobor dekíle, ó Allah, eçe zaga ba zaga, Mosjide Amir Hamza, Mosjide Belal, Mosjide Nila, Mosjide Keblatain, inne Mosjide Kuba, ó Allah, iín nomaz foille hodún hodún suwab, Baitullah mazé nomaz foille, uggúa umra goille, uggúa hój goille, hodún hodún suwab, iín hoibar címa nai. Iín añárattú hári zargói, añára fisór decór mazé foóñici ai. Allah sailé añárar zaga yián mazé loi zaiyóre ki gorí fare? Hój gorí fare, umra gorí fare. Allah Robbul Alamine añára komzur, añára etim, añára Rohingya musolman ókkol, Allah añára beggúnore, zedún maincé, zedún maiyafuain de fúner, beggúnore hójje Baitullah Allah sailé nosib gorí fare, Allah kobul gorí louk, amin. وآخر دعوانا.